Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Afrikanoolu, baadiŋ UDP-nkoolu. M be ali bee kontoŋ na ɲiŋ tilibuloo la, ka bo Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, ka a fo ali ye ko a niŋ ali baadimmaa Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ, ka kacaa kuwo doolu la, mennu ye a loŋ ko n na suuteeroo futata wolu le to, anduŋ n ŋa a je ko a kummaayaata baake le puru ka wolu kacaa. Wo le ye a tinna bii, niŋ ali ye a jiibee n na headline-olu to, niŋ ali ye a jiibee n na safeeroo ɲiŋ to, n na programoo ɲiŋ kuŋo, wo n na programoo ɲiŋ too, n ŋa a laa meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, i ye jeeroo ke le. Saayiŋ miŋ ne mu i la feere, miŋ ne mu i la feere kotoŋo ti, aniŋ i be jumaa le taa la, i be jumaa le use la, i be taa niŋ jumaa le la, i be taa niŋ jumaa le la. N na bii kacaa ɲiŋ a te jamfa la, but kacaa ɲiŋ a kuŋo mu wo le ti. Komi n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, waatoo maŋ soto baake puru ka kacaa baalu ke, wo le ye a tinna n faamata ka ɲoŋ kacaalu mennu ke, wo le ye a tinna n faamata ka wo kacaalu ke. But n be muru la naŋ, inshallah, n be waatoolu ɲini la, waatoolu mennu ye a loŋ ko n be wo kacaalu fanaŋ ke la le. Waatoolu mennu ye a loŋ ko n be wo kacaalu fanaŋ ke la le. Bari komeŋ n na ɲiŋ kacaa sutuŋo meŋ n ka a soto waati niŋ waati, n buka lafi a jamfa, kaatu n ka lafi le kumakaŋo ɲiŋ, a kana daŋ social Facebook damma, bari a si taa n na WhatsApp-olu to, aniŋ n na other platform mennu ye a loŋ ko n ka kibaaroolu futandi noo n na moolu ma. Bayiri n ka diyaamu n na moolu le. Bayiri n ka diyaamu Gambiyankoolu le. N maŋ ɲaŋ na ka sii jaŋ dammaa to, n na kumoo fo, a ye daŋ ntolu dammaalu la, bari n na kumakaŋo ɲiŋ n ka meŋ fo, banku diŋolu ɲanta ka a moyi le. N ɲaa ye safeeroo je social media. I ko jumaa le ye a safee, i ko Lamin Jai. Jumaa le mu Lamin Jai ti? Wo le mu Fatu Network la chief editor ti. Chief editor, Fatu Network. Jumaa le mu Fatu Network ti? Wo muntoo le mu Fatu Network ti? Fatu Network, wo le mu Musu Kumba la kibaari buŋo ti. Wo le mu i ka a fo jee le ko Musu Kumba Network, bari niŋ n taata, komi i too mu ɲaameŋ ka a fo moolu ye puru i ye a loŋ, i ka a fo jee le ko, i ye i too safee ka a fo i ye ko Fatu Network. But ntolu ka a fo i ye le ko Musu Kumba Network. Musu Kumba Network. Saayiŋ ɲiŋ Musu Kumba Network, a la safeerilaa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu safeerilaa, wo le mu jee la kuntonkoo ti, meŋ mu Lamin Jai ti, a ye ɲiŋ kibaaroolu safee, n lafita Gambiyankoolu ali ye i lamoyi. A ye muŋ kibaari le safee? Lamin Jai, a ye kibaaroo meŋ safee, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le be social media ɲiŋ tembe, wo le ɲiŋ ti ko, a ko Mama Kandeh, GDC la ɲaatonkoo, a ko wo bi taa ka President Barrow meet bii. A ko bii, Mama Kandeh bi taa ka President Barrow yaa ka a kontoŋ bii, sibitoo. Jumaa le ye a safee? Fatu Network la kibaari safeerilaa, meŋ mu Lamin Jai ti, wo le ye a safee. Saayiŋ, Lamin Jai, muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ safee? Kaatuŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ok. Kaatuŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Bari komeŋ n ka ali dankeneyandi, ka ali laamaneyandi, ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, MC Cham. Moo le mu MC Cham ti meŋ ye a loŋ ko wo le nakita Mama Kandeh bala ka tambi moo bee la, n si a fo, GDC kono. Wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko is one of the number one. Niŋ n ko number one, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ n be a fo la ko lannamoo foloolu, a be lannamoo foloolu le kono mennu ye a loŋ ko i be Mama Kandeh bala. Wo le mu MC Cham Junior. Saayiŋ puru komeŋ kibaaroolu ɲinnu, ka i fo ali ye kibaaroolu ɲinnu be laariŋ ɲaameŋ. A fintita, a ye safeeroo ke, a ko, n niŋ Mama Kandeh diyaamuta saayiŋ saayiŋ. Kibaaroolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le safee social media to, a ko kibaaroolu le mu kibaaroolu mennu ye a loŋ. Bari a ko, kibaaroolu le ɲiŋ ti, kibaaroolu mennu ye a loŋ ko i maŋ soto. Haa. A ko ɲinnu mu kibaaroo mennu ye a loŋ ko i maŋ soto. A ko bari, puru ka a laa MC Cham la kibaaroo ɲiŋ na saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko, saayiŋ saayiŋ niŋ Mama Kandeh diyaamuta. A ko Mama Kandeh ye ɲiŋ ne fo. A ko saayiŋ saayiŋ niŋ Mama Kandeh diyaamuta, a ko Mama Kandeh ye ɲiŋ ne fo. Ko ate, ɲiŋ moolu mu kuwolu le, ɲiŋ moolu mu moolu le mennu ye a loŋ ko i ka baluu aniŋ faniyaa le la. MC Cham la safeeroo to a ye wo le fo. Ok, bari saayiŋ muŋ ne be Lamin Jayi bulu la ɲiŋ na saayiŋ, bayiri a maŋ soto? Muŋ ne ye a tinna Lamin Jayi ye ɲiŋ ke? M be muŋ ne kono, meŋ be Lamin Jayi bulu la ɲiŋ na? M be muŋ ne kono? M be muŋ ne kono? M be muŋ ne kono, muŋ kuu le be keriŋ, meŋ ye a tinna Lamin Jayi be ɲiŋ ke la? Yes. So saayiŋ n lafita ɲininkaaroo ɲiŋ ɲanta ka futa wo le to. Kaatu Lamin Jayi mu journalistoo le ɲiŋ ti. Anduŋ journalistoo, muŋ ne mu i la dookuwo ti, wo le mu ka kibaari senoo futandi banku diŋolu ma. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna Lamin Jayi be kibaaroo meŋ maŋ soto, a be a la kibaari buŋo taa la, a be a la kibaari dinkiraa taa la, a be a use la, ka kibaaroo fintindi, kibaaroo meŋ maŋ soto? What is the intention of that kibaaroo? Muŋ ne mu a la ŋaniyoo ti wo kibaaroo ɲiŋ to? Muŋ ne mu Lamin Jayi la ŋaniyoo ti wo kibaaroo ɲiŋ to? Saayiŋ, n lafita n niŋ Gambiyankoolu ye diyaamu wo le la. I ye a loŋ, niŋ n ka diyaamu, a be beteyaa la baake n ka ɲoo lamoyi. N ka ɲoo lamoyi baake. Anduŋ, n ka kumakaŋolu mennu fanaŋ fo, a be kummaayaa la baake. Wo kumakaŋolu ɲiŋ fanaŋ, ntolu mennu ka lamoyiroo ke, ka a tenteŋ. Ka a tenteŋ. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. N na Ala tentu, n be Ala tentu la kotenke. Ok, saayiŋ, diyaamoo ɲiŋ saayiŋ, diyaamoo ɲiŋ m naa ɲiŋ ne to saayiŋ. Ok, UDP aniŋ GDC, i buloo be ɲoo kono, aniŋ Essa Faal. Waatoo meŋ i fintita nuŋ, i ko, kabiriŋ UDP niŋ GDC aniŋ Essa Faal, i ko m maŋ soŋ karte fayoo la. M maŋ soŋ karte fayoo meŋ keta, ntolu maŋ soŋ a la. M be jee, Essa Faal fintita. Kabiriŋ Essa Faal fintita, muŋ diyaamolu le fintita social media? Haa, saayiŋ, m baadiŋ musoo doo fintita, a ye muŋ kumalu le fo? Wo musoo ɲiŋ, a ye muŋ kumalu le fo? Kabiriŋ wo musoo ɲiŋ, a ye wo kumoolu fo. Musoo meŋ fintita kabiriŋ Essa Faal bota, wo janniŋ Essa Faal ka bo, musoo meŋ fintita a diyaamuta, a ye muŋ kumalu le fo? N lafita saayiŋ wo kumakaŋolu ɲinnu musoo ye mennu fo, n na wo kumakaŋolu miira baake. Saayiŋ bii, niŋ a tara n ko UDP niŋ GDC buloo be ɲoo kono, ka a je ko m maŋ soŋ karte fayoo meŋ keta. Saayiŋ, Lamin Jayi, a ye safeeroo ke saayiŋ. A ko, Mama Kandeh fanaŋ fele de, a taata ka President Barrow ka a kontoŋ. Saayiŋ, wo mu new way, wo mu sila doo le ti. A ye sila doo le fanaŋ taa kotenke, ka a fo ko Mama Kandeh fanaŋ sonta President Barrow la electionoo la le. Saayiŋ, woto UDP dammaa le be balandiŋ. Saayiŋ, UDP-nkoolu, i be muŋ kumalu le fo la? Tumaa meŋ i ye Lamin Jayi la kumakaŋo moyi meŋ laata a la, wolu, what is going to be their reaction? Meŋ maŋ a fahaamu a ye a ke meŋ kamma. Muŋ ne be ke la wolu la reactionoo ti? Meŋ maŋ a fahaamu Lamin Jayi a ye ɲiŋ ke meŋ kamma. Saayiŋ muŋ ne be ke la wolu la reactionoo ti saayiŋ? This is very important. Ɲiŋ kummaayaata baake. Wo le ye a tinna, n fintita naŋ ka a fo ko, i be meŋ ke kaŋ, Lamin Jayi be meŋ ke kaŋ, a be a ke kaŋ daliili le kamma. A ɲaa ye a je le, m be siloo meŋ kaŋ. Bari ɲiŋ siloo ɲiŋ, a lafita ka a je ko, ka ɲiŋ siloo ɲiŋ distract, n niŋ melu be a kono, n niŋ i ye bo ɲoo kono, puru ka a je ko, a fee ko, niŋ wo keta, wo be n semboo talaa la le. A fee ko niŋ wo keta, this guy is dangerous. This guy is dangerous. Wallahi. This guy is, ɲiŋ mu moo dangerous baa le ti. Ɲiŋ mu moo dangerous baa le ti. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu Lamin Jayi to. Wallahi. Ali ali hakkiloo tu Lamin Jayi to. Ali ali hakkiloo tu moolu to, mennu ye a loŋ ko i la paroo bee mu ɲiŋ ne ti ka ɲiŋ bankoo diŋolu jakasi. Ali ali hakkiloo tu moolu to, mennu ye a loŋ ko i la paroo mu ɲiŋ ne ti ka ɲiŋ bankoo siyolu jakasi. Ali ali hakkiloo tu moolu to, mennu ye a loŋ ko i faŋo mu meŋ ti, I la hamoo mu ɲiŋ ne ti ka bankoo diŋolu borondi i faŋo mu meŋ ti. I lafita ka a je ko itolu mu meŋ ti, wo ye dooyaa, because i mu meŋ ti, i maŋ wo loŋ i faŋo fee. Bari saayiŋ, i maŋ wo loŋ i faŋo fee, bari saayiŋ, i la ɲiŋ mukoo ka kafoolu taa, ka moolu taa, ka i dendi ɲoo la puru ka wolu kele. Bari, wallahi, moo wo moo le ye ŋaniyoo soto puru ka ɲiŋ bankoo siyolu taa ka i kuntundi, ŋaniya le be i la, ŋaniyoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ŋaniya kende ti, ŋaniyoo le be i la, ŋaniyoo meŋ ye a loŋ ko Ala te a ke la. Moo wo moo ye ŋaniyoo soto puru ka ɲiŋ bankoo siyolu, ka ɲiŋ bankoo diŋolu taa ka i kuntundi, ka i faraŋ faraŋ ɲoo teema, ka i dammaalu dundi ɲoo la, wallahi, Ala mu mansa meŋ ti, Ala mu mansa meŋ ti, a te soŋ na wo kuwo la. Bayiri ɲiŋ bankoo mu banku le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko a duwaa jaabi bankoo le mu. Lamin Jaay be wo moolu le kono. Wallahi, Ala te Lamin Jaay sawoo ke la a ye. Niŋ a ye ɲiŋ intention soto, ka bankoo diŋolu dammaalu dundi ɲoo la, a ye ɲiŋ intention soto ko, a ye ɲiŋ intention soto ko, ka banku diŋolu dammaalu dundi ɲoo la, Ala te wo ke la a ye. Ala te wo ke la. Wallahi, summa wallahi, Ala te wo ke la, insha Allah. Ala te wo ke la a ye. So saayiŋ, UDP-nkoolu, wo Gambiyankoolu, ali be deeriŋ. Gambiyankoolu ko, UDP le fele, i niŋ GDC, i balanta electionoo la, bari UDP fele petitionoo samba, bari petitionoo ɲiŋ, GDC ye a sembentuyaa le. GDC ye petitionoo ɲiŋ sembentuyaa le. Batil o zahir. Batil o zahir. Kuloo kono baŋ, wonto bantala. Saayiŋ, m be ɲiŋ kafu fuloolu saayiŋ, m be i tara la ɲaadii le, wo le mu i la miiraloolu saayiŋ. Ɲiŋ kafu fuloolu, m be ɲiŋ kafu fuloolu, m be i tara la ɲaadii le? Ɲiŋ kafu fuloolu, m be i divide la ɲaadii le? This is their next. Ɲiŋ ne mu i la miirali fulanjaŋo ti. Saayiŋ, n na kumakaŋo meŋ fo, n jikita ko jamaa ye a moyi le, n ka meŋ fo. N jikita ko jamaa ye a moyi le, n ka meŋ fo. Aduŋ n jikita ko meŋ lafita ka a moyi, wo ye a loŋ ne n ka meŋ fo. Bari saayiŋ, miŋ ne mu yaamaroo ti, miŋ ne mu yaamaroo ti, nte kundiŋo si meŋ dii noo moolu la, mennu ye a loŋ ko nte niŋ wolu le mu ɲiŋ. Ali ali ɲaa kaasi kumoo la. Kumoo meŋ ye a loŋ ko, a kumoo ɲiŋ a bota meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko ka banku diŋolu dammaalu dundi ɲoo la. Kumoo la, kumoo meŋ ye a loŋ ko, i ye a fintindi ɲiŋ ne kamma ka banku diŋolu dammaalu dundi ɲoo la. I ye a fintindi ɲiŋ ne kamma ka siyolu dammaalu dundi ɲoo la. I ye a fintindi ɲiŋ ne kamma puru political opposition partiyolu kana ke noo kiliŋo ti. Yes. N taata nuŋ waati sotota i successful ta. Comme i la feeroo benta nuŋ dulaa doolu to. Kabiriŋ opposition partiyo doolu ye a loŋ ko wolu daa be nuŋ kuwo kono, i bota, i borita, i bota, miŋ ne ye i bondi. Lamin Jaay be wo sila kiliŋo ke kaŋ. Saayiŋ, miŋ ne mu yaamaroo ti, general advice to every member of UDP or every patriotic member of this country or every single member of GDC. Miŋ ne mu advice ti saayiŋ, general advice. Okay, my general advice is, nte la n na advice o meŋ ye a loŋ ko, wo le mu advice o meŋ ye a loŋ ko, m be wo le dii la generally. Maŋ naanee ke meŋ na. Ɲaaɲiŋ ko maŋ naanee ke a la, saayiŋ, n a fayi Gambiyankoolu le kaŋ. Even moo meŋ ye a loŋ ko NPP nkoo le mu a ti, or even moo meŋ ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi NPP ye, but bii i ye a regret le meŋ i ye i la kartoo fayi NPP ye. But even moo meŋ ye a loŋ ko i ye i la kartoo fayi NPP ye, yes, still, you are proud that i ye i la kartoo fayi NPP ye. I am talking to general Gambians. Banku diŋolu. M maŋ luntaŋo fo de. Banku diŋolu. Gambia diŋolu, n ka diyaamu wolu le. Nte le ka diyaamu, Silifo Sonko, AKA Bayo Sonko, nte le ka diyaamu. N ko, ali ali ɲaa kaasi. Ali kana soŋ, i ye ali push. I ka ali fayi siyolu kaŋ. Wo le ye a tinna n na moo doolu je a ye safeeroo ke, a ye sii kaariŋ too fo. N ko a ye a jindi. N ko ite meŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke, i ye sii kaariŋ too fo, a jindi. M maŋ lafi wo moyi la. M maŋ lafi ka safeeroo ke, m maŋ lafi moo ye safeeroo ke, i ka sii kaariŋ too fo. I ka sii kaariŋ jalayi. Wo i lafita ka moo la character fo. Wo i lafita ka moo doo la kumoo fo. I ka a maarii la kumoo fo aniŋ siyoo la. N ko kana wo fo. Kana wo fo. A maarii too fo. A la dookuwo mu meŋ ti i ye a too fo. I ye a la address fo. Bari kana a la siyoo fo. Kana a la siyoo fo. A la siyo maŋ a ke la. Kaatu n laata ɲiŋ na ko, party wo party, siyo bee le be i kono. Tooɲaa lemu, n na partiyo doolu ye jaŋ ne mennu ye a loŋ ko i ye siyolu kumbeŋ ɲoo kaŋ, i ko i ye ko ali siyo doo ke le. Bari wo siyo, itolu la miiroo to, wo siyo dammaa le be wo partiyo kono. Wo to wo siyo diŋo dammaa le ka wo partiyo support. Wo le ye a tinna, i loota nuŋ platformolu to, i ko, niŋ ali sonta, ɲiŋ parti kaariŋ, partiyo meŋ ye a loŋ ko i maŋ sii loŋ jaŋ, i maŋ sii buuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ soŋ sii ma ɲiŋ bankoo kaŋ, siyo meŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ moo ma ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ soŋ moo mu ɲiŋ bankoo diŋo ti, fo niŋ a tara i mu ɲiŋ sii kiliŋ ti. Niŋ i maŋ ke ɲiŋ siyo ti, niŋ ali ye kartoo dii i la, i be ali bayi la jaŋ ne. N ko, n na wo je le, partiyo ye wo ke jaŋ ne, bari n ko ntolu kana wo ke. Ntolu mu Gambia diŋolu le ti. Ntolu lafita ɲiŋ bankoo la le. N ko ntolu kana soŋ wo la. N kana soŋ wo la. Bari saayiŋ, i be ntolu puusi kaŋ wo le to. Itolu ye tiɲaaroo ke. I maŋ a dadaa noo. Duniyaa bee sonta ko i ye tiɲaaroo ke. Saayiŋ, what is their next plan saayiŋ? Itolu ye tiɲaaroo ke le saayiŋ. I la tiɲaaroo fele, tiɲaaroo le meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ɲaa ye i la tiɲaaroo je le. Bari saayiŋ, i ko i lafita le puru ka kaariɲolu fanaŋ daa dundi ɲiŋ tiɲaaroo kono. Wo le ye a tinna, ali be safeeroolu je la. Safeeroolu mennu ye a loŋ ko i naata le ka tiɲaaroo ke. Wallahi, i naata ka tiɲaaroo dammaa le ke. UDP-nkoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, n ali tentu, n ali jayi. Tuma la meŋ ye a loŋ ko kiitiyo be keriŋ, moo be, n ko moo kana diyaamu kiitiyo la kuwo to, fo niŋ a tara i mu safeerilaa ti, i mu reporter ti. Kiitiyo ɲiŋ a keta ɲaama ɲaama. Bari kiitiyo ye buŋo le soto. Moo wo moo ye feŋ safee, i ko i ye a bondi kiiti buŋo le kono. Moo wo moo ye feŋ feŋ fo, i ko i ye a bondi kiiti buŋo le kono. A maŋ moo kiiti buŋ kono, kiiti buŋo moolu wo be niŋ wo le teema. Kiiti buŋo moolu, a be niŋ wolu le teema. So moo wo moo ye a loŋ ko i ye feŋ safee, i ko a bota kiiti buŋo le kono, a tara a maŋ bo kiiti buŋ kono, ite maarii saayiŋ wo be ite niŋ kiiti buŋo teema, bari niŋ kiiti buŋo fanaŋ ye luwaa le soto wo dulaa ɲiŋ to. Bari niŋ kiiti buŋo fanaŋ ye loo dulaa le soto komeŋ wo miira siifaalu to. Ok, saayiŋ, alhamdulillah. Wo dulaa ɲiŋ seneyaata. N ko, i lafita miŋ na la saayiŋ, miŋ ne mu i la ŋaniyo ti, ka ali diyaamundi kiitiyo la kuwo la. Ka ali diyaamundi kiitiyo la kuwo la. Ka ali diyaamundi kiitiyo la kuwo la. Wo le mu i la ŋaniyo ti. Kiitiyo la kuwo, ka ali diyaamundi wo la. Wo le mu i la intentiono ti. Ali kana kiitiyo la kumoo fo. Ali kana siyolu maa. Ali kana siyolu maa. Niŋ ali be diyaamu la, ali kana diyaamu siyolu la. Niŋ ali be diyaamu la moo ye, ali diyaamu mooyaa kuŋo, bari ali kana a la siyo maa. Niŋ ali be diyaamu la moo ye, ali diyaamu moo ye a kuŋo, ate mu meŋ ti. Ali a kuŋo diyaamu, bari ali kana a la siyo maa, bayiri a dammaa maŋ bo wo siyo kono. I be diyaamu la moo ye, kana a la kontoŋo maa, bayiri ate dammaa kontoŋo maŋ ke wo ti. Haa. Niŋ i be diyaamu la moo ye, kana a la kontoŋo maa, kana a kontoŋo maa, bayiri ate dammaa maŋ ke wo kontoŋo ti. Wallahi, n ka meŋ fo n na jikoo to ko, n be meŋ fo kaŋ, lamoyilaalu be a faamu kaŋ baake. N jikita ko n ka meŋ fo. N jikita ko n ka meŋ fo, lamoyilaalu be n faamu kaŋ jee baake. Haa. Moo wo moo be lamoyiroo ke kaŋ, i be n faamu kaŋ baake. N maŋ naa ka mee jaŋ, n laata ka ɲiŋ ne fo. Moo wo moo be n jiibee kaŋ, n naata ka ɲiŋ ne fo. Dukore, i be ali push kaŋ ne, puru ali se patiyo doolu attack ɲaameŋ. Ali kana patiyo doolu attack. Keloo maŋ tara ali niŋ wo patiyolu teema. Even ali niŋ meŋ faŋo be kiiti buŋ kono, keloo maŋ tara ali niŋ a teema. Ali lafita luwaa le ye sabati bankoo kaŋ. Ali lafita Gambia bankoo le ye a faŋ soto. Ali lafita Gambia diŋolu, wolu dammaa ye kartoo fayi. Hey, niŋ i ye a miira nuŋ ɲiŋ kuwo mu UDP le ti bii, i ka i faŋo neenee le, ɲiŋ kuwo mu puru Gambia le ti. Ɲiŋ kuwo mu puru Gambia le ti de. Moo wo moo ka sii i ye a miira nuŋ ɲiŋ kuwo meŋ be kiitii buŋ kono, it's because of UDP or GDC or whoever, ite maarii ka i faŋo le batandi. Ɲiŋ kuwo mu puru Gambia le ti. Gambia le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ kuwo mu puru Gambia le ti, ɲiŋ kuwo mu puru Gambia la ɲaatotaa, ɲiŋ kuwo mu puru the democracy of this country, ɲiŋ kuwo mu puru Gambia diŋolu dammaa ye daa dundi Gambia la karataayoo kono, karataa fayoo kono. Hey, ɲiŋ kuwo mu level playing field, level playing field, ɲiŋ kuwo mu wo le ti. Niŋ n ko level playing field, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko, karataa fayoo ye ke siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko, sila tankeyaariŋo le mu. A maŋ ke sila ti, siloo meŋ ye a loŋ ko a dunta ɲoo kono. No power of incumbency. Moo te bankoo la naafuloo taa la, i ye i faŋ sembentuŋ a la. I ye i faŋ sembentuŋ a la. Puru muŋ kamma? Ka a je ko ite ka banku diŋolu deceive puru i ye kartoo fayi i ye. Wo kuwolu n lafita wo le ye baŋ. Moo wo moo, the power of anybody, niŋ i mu mansa ti, semboo meŋ be i la, wo semboo le be tara la opposition la. Karte fayoo la tumoo, anduŋ wo le ɲanta ke la kuwo ti meŋ ye a loŋ ko, banku diŋolu ɲanta kartoo fayi la based on policies, based on agenda, but not based on whatever. Ɲiŋ kuwo mu wo le ti. Saayiŋ niŋ a tara UDP fintita ko m be wo le kele la puru the future of this country. Why? Ite banku diŋo. Aniŋ ite meŋ ye a loŋ ko i mu NPP ti faŋo, you should be proud of that. You should be 100% proud of that. But as a journalist, you have a lot of things to do. Journalist o, kuu jamaa baa le be i bulu, i ɲanta ka meŋ ke. There are a lot of investigative, I mean, investigation issues mennu ye a loŋ ko you have to work on them. But you will not go and look for reports, but you will be sit in your office, I mean, try to peddle fake news all over Facebook, or all over social media, or all over your platform. I believe 100% the likes of Lamin Njie, the likes of Lamin Njie should be deleted from our list of journalists in this country. Because Lamin Njie is somebody meŋ ye a loŋ ko, he doesn't respect the ethics of journalism. And the kinds of Lamin Njie are the people who cause genocide in Rwanda. Because the kind of statements or the kind of, I mean, reports they keep giving to the public, these are messages meŋ ye a loŋ ko, they are not messages of peace. They are not messages of solidarity. They are not messages of bringing people together. But these are messages meŋ ye a loŋ ko, they are only giving out such messages to divide this country, to divide the citizens of this country, to divide the tribes of this country, to divide the politicians of this country. These are some of the intentions, or these are the kinds of alleged intentions meŋ ye a loŋ ko Lamin Njie ye wo le soto for this country. This is why I am appealing to every patriotic Gambian. Every patriotic Gambian deserve to boycott Fatu Network. Every patriotic Gambian deserve to boycott the likes of Lamin Njie, I mean, Lamin Njie. Because they have no clean intention for this country. I maŋ ŋaniya kende soto ɲiŋ bankoo ye. I la ŋaniyoo bee ɲiŋ bankoo ye wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ bankoo be kasaara la ɲaameŋ, ɲiŋ bankoo diŋolu be duŋ na ɲoo la ɲaameŋ, wo le mu i la intention ti. Wo le mu i la intention ti. Alamaa Ala ye n soŋ, Alamaa Ala ye n jendi tooɲaa la, Alamaa tooɲaa sabati la, Alamaa tooɲaa sabati la. Alamaa tooɲaa sabati la. Alamaa tooɲaa sabati la. Alamaa i la ŋaniyoo mu meŋ ti. I la ŋaniyoo mu meŋ ti puru ɲiŋ bankoo ye, ka ɲiŋ bankoo diŋolu dundi ɲoo to. I la ŋaniyoo mu meŋ ti puru ka ɲiŋ bankoo siyolu dundi ɲoo to. I la ŋaniyoo mu meŋ ti puru ka ɲiŋ bankoo diŋolu taa ka i bula tooroo kono. I la ŋaniyoo mu meŋ ti puru ka ɲiŋ bankoo oppositionolu dundi ɲoo la. I la ŋaniyoo mu meŋ ti, puru ka faniyaa taa ka a ke tooɲaa ti bankoo kaŋ, Alamaa Allahu subhanahu wa taala kana soŋ wo kuwo la. Alamaa Ala kana soŋ wo kuwo la. Mansa Baa azza wa jal, Mansoo meŋ ka daaroo ke, Mansoo meŋ marata a la joŋolu la, Alamaa wo Mansoo ɲiŋ, Alamaa inshallah taala, Alamaa kana soŋ Lamin Jaay ɲolu la wo miiroo la, Alamaa Ala kana soŋ wo la, Alamaa Ala kana soŋ wo la, Alamaa Ala kana soŋ wo la. Bankoo diŋolu lafita kiliŋ baa kiliŋyaa meŋ na, Alamaa Ala ye wo sabatindi bankoo diŋolu teema, ali maŋ ke la ɲoo kanulaa ti. Politikoo, Alamaa kana n dundi ɲoo la. Alamaa kana n dundi ɲoo la. Politikoo, Alamaa wo kana n dundi ɲoo la. Politikoo, Alamaa wo kana n dundi ɲoo la. Baadiŋyaa meŋ be n dammaalu teema n na suwolu kono, n na kaabiiloolu to, n na saatewolu to, Alamaa wo baadiŋyaa ɲiŋ, Alamaa wo tenteŋ n dammaalu teema. Journaliste wo safeerilaa, meŋ na ŋaniyoo mu ɲiŋ ti, ka bankoo diŋolu dundi ɲoo la, ka faniyaa ke tooɲaa ti bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye wolu ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be miiroo ke la, i be ŋaniyoo soto la puru Alamaa Ala ye i bondi wo baara kuruŋo la. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. N maŋ naa ka mee jaŋ, komi n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. N naata jaŋ doroŋ, inshallah. N naata jaŋ meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka diyaamu ali ye doroŋ, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ, i la feeroo mu kuwolu mennu ti doroŋ, ka a fo ali ye. Wo doroŋ, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko, wo le n sii jaŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Sirifo Sonko, a.k.a. Bayo Sonko. Ala baraka baake, Ala baraka baake, Ala baraka baake. Moo meŋ leta ka naa doroŋ, n be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ali si ali hakkiloo tu safeerilaalu to, mennu be ko Lamin Jaay ɲoŋ. Ala baraka baake. Moolu mennu be n kumandi kaŋ, nte telefonoo sika la noo, baawo telefoni kiliŋ ne be n bulu. Wo le ye a tinna nte juloolu sika la noo, nte moolu la layinoolu sika la noo, wo le ye a tinna. Bari, inshallah, n be katoo ke la puru ka telefoni doo soto n bulu. Bayiri kacaa lemu, niŋ n ŋa a fo, n si moolu fanaŋ bula, i fanaŋ ye i la miiroolu sama naŋ. Bari bituŋ, as far as wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, telefonoolu maŋ tara n bulu, wo kamma la doroŋ, n be programoo ɲiŋ daŋ na jaŋ ne. Alamaa tooɲaa sabati la. Alamaa tooɲaa sabati la. Ali be deewoo meŋ ke kaŋ kiitiyo la karoo la, ali si wo deewoo ɲiŋ tentendi. Ali ye independent moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara political party to, moolu mennu loŋ political partyolu to. N be meŋ fo la, ali i bula, wolu ye safeeroolu ke i la miiraa kuwolu la, civil society, ali i bula i ye safeeroolu ke i la miiraa kuwolu la. Ntolu mennu ye a loŋ ko n fintita politikoolu kono le, ali naa kiitiyo bula, a ye taa niŋ siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko n lafita wo le la. Meŋ be ntolu kaŋ wo le ɲiŋ ka duwaa ke bankoo la yiriwaa la, ka duwaa ke puru tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ, wo le be ntolu bee kaŋ. Ali na duwaalu ke, na ɲoo mutoolu ke, na ɲoo la, na kata doroŋ, na ɲoo hakkiloo sabatindi, ka ɲiŋ jikoo soto Ala ye, ka ɲiŋ jikoo soto ko tooɲaa doroŋ Ala be tara la wo le faasaa la, inshallah. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita party diŋo bee ye ɲiŋ ne soto. Party diŋo bee ɲanta ɲiŋ ne soto la. Ali ye ɲiŋ ɲaa, ali be maaɲaa meŋ na ɲiŋ waati, wallahi, the leadership of the party, i be kontaanniŋ baake. Partiyo la ɲaatonkoolu be kontaanniŋ baake. Ka a je ko partiyo diŋolu, semboo meŋ be UDP la, UDP be seeyaariŋ ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP-nkoolu ye i faŋ muta, Gambiyankoolu ye i faŋ muta. I ko i la jikoo saayiŋ kiitii buŋo le mu. I ko n be laariŋ kiitii buŋo le la, meŋ keta banku diŋolu lafita ka a moyi. Tooɲaa lemu, doolu be balandiŋ ne. I ko meŋ keta banku diŋolu kana a moyi, i be balandiŋ ne. I maŋ lafi meŋ keta banku diŋolu ye a moyi. I maŋ lafi meŋ keta puru banku diŋolu ye a loŋ. Wo le ye a tinna i be balandiŋ, i be kuntunteeriŋ. Bari n jikita ko inshallah Ala be tooɲaa la sabatindi la. Ala be tooɲaa sabatindi la, inshallah. Ali na na jikoo dii Ala la, na na jikoo sambi Ala la, meŋ ye daaroo ke. Na jikoo sambi Ala la, meŋ ye daaroo ke. Alaabaraka. Alaabaraka. Thanks for your calls. Those who call and they couldn't get me. And moolu mennu ye a loŋ ko they were been sending messages to me. Alaabaraka baake. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka n kumandi. At some point, m buka diyaamu noo, a loŋ ko a maŋ ke ŋaniyoo ti, bari dookuwolu la bila ɲaama ɲaama, wo le ye a tinna, niŋ jamaa ka diyaamu nuŋ, ɲiŋ waati diyaamoolu maŋ tara n teema, bari ali a loŋ ko hakkiloo be moo bee kaŋ, hakkiloo be moo bee kaŋ. Wo kamma la doroŋ, bayiri m maŋ lafi ka mee jaŋ, m be programoo ɲiŋ daŋ na jaŋ ne salifanaa felaa siita. Salifanaa felaa siita. M be programoo daŋ na jaŋ ne, alaabaraka baake. Thanks for your time. Thanks for your time. Thanks for your time. Alaabaraka. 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 Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaabaraka.